Guys, hiche hi officer ho laisap in eihin pe uva, eihin bolpeh uve ticket. Kinei tan, hijeh a keini bolpeh uve a gong hon hin vlog neo kan bol hon de. Ana ve to. Som som, ti cheng som. Gate B a ka lut lhon a, gate B a pat na kahung doh kit lhon a. Gate A. Gate A ka jot lhon lai hi. Ni la ka ho kit lhon. Wa scooty koi ni um kit lou na, guys. Ka hi. Ai, ai, la pat na lut di kati lhon tai la pat na hi na. La pat na lut di. Guys, kino val ta. Chu chu hi thei hi ve ta helmet pa yo he ngo. Kati le la hi ka keng nen de kit ta hi. Ai, ha bon ho la chon kit ta. Isu 3:48 ta. Kipan go ta. Keini. Let nai. Ai, ha mi hung man ta. Keini. O henu. Ki pen kit ta. Ki hung ha man. Z789. Ticket scanning bol un. Kisai kit tan. Che um kit di ta hilai. Kichai. Aban kichai kit ta. Ai ha. Mi bolpeh kipan ta, keiho checking nalai. Bu kara hi jeng. Gate 789. Mi len tah tah jong hung ho na. Len na jong. Lai kiphan nalai. Gate 9. Come on, gate 9. Gate 9. Hita. Gate 9. 9 hi kilut kit ta. Gate 9 hi lut jou la. Oh, kipan man ta, guys. Lang sang tou di ta. Lang khun o, lang khun thim lang khun. Song chunga kal tou thei lou ham. Chunga ho. Na kal tou na. Tung pan pan na. Oi ho, oi langa mai tai mang kit. Goal khat khum tauve, goal khat khum tauve, nang ve se. And that's a goal for Shillong Lajong FC, number 12, Shillong FC, number Brighton Sana. Atah tah kamu man lou e, kamu man a hi banga video kakap man. Ahet nal mong mong na. Kei phone a bang hoi ta kichi. MB hi va chu. Nan hoi mo ta ve. Hoi ta mo. Corner, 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 corner. Kana kap man ji lo. Nga ho ka. Goal kick nei thei ve o. Corner again na. Jong ho hi red ho na. Ho, ho, ho. Kana vet ji teng camera kana hei. Kilunglut hi a thil dang a. Don kit lou. Aladdin from Malaysian Armed Forces. Go! Go! Themkhat tong kha jong le na goal ta chu. Mizoram te toh peh ni u chu nom e. Kei chi ka he pa hi ka. 2000 iti tam ka ta he. 19 tam, 18 tam, 20 tam ka ta. Sot chin ta. Ball delpi umlou ho na. Apeh doh gei uva chu. At the end of the first half, ladies and gentlemen, the score stands 1-0 in favor of Shillong Lajong FC. Let's give a big round of applause to all the players. Ladies and gentlemen, girls and boys, football lovers and fanatics, at halftime, Shillong Lajong FC heads into the break with a 1-0 lead against the Malaysian Armed Forces. A brilliant first half display by the home team has given them the edge in this thrilling contest. Stay tuned as the second half promises more. Wants to get signed football. Yes, Mr. Juan Pedro Benali, who's the head coach of Northeast United FC, along with Manuel, who's the goalkeeper coach of Northeast United FC, and Ceci, who is the assistant coach of Northeast United FC, will be coming towards you and they will be kicking towards you some signed football. So I hope you all are ready and they are up for grabs. So brace yourselves up, for here comes Luan, Pedro, Benali, Manuel and Ceci to distribute some signed Regiment, Indian Army. Major M.T. Proctor created the song in honor of Rifleman Badlu Ram, a soldier of the Assam Regiment who died while fighting during the Second World War against the Japanese Army. Ball pet ve a, ha. Are you supporting? Woo! Okay, so I can hear Lajong, Lajong. Lajong, Lajong. Let's support our guest. Shillong Lajong 3, alangkhat te 0. Te ka. Lhem ngol tau, lhem ngol tau. Biang, biang, biang. Nal le, nal ve se. Pass no, pass no. To. Shot! 5-0! 5-0! Woo! 5-0! Woo! Kichep. Alangkhat ten lel behseh un video hung kile nom tapoi. 5-0. Hello, seiyo na lunggel. Koi kitong kha hai mo, koi kitong kha ham. Langkhat te ahi hat mo te. कहाँ मारेगा, कहाँ मारेगा आप? आदमी भी नहीं है, मारेगा भी कौन जाएगा? फायदा नहीं है। Bate ga kap chai pai ing kate. Bringing in the ninth goal for Shillong Lajong FC. Number 9, Debor Mami Chokher. Goal gup, 6-0. At the final whistle, the score 6-0 in favor of Shillong Lajong FC. Let's give a round of applause for Shillong Lajong FC and Malaysian Armed Forces. Malaysian Armed Force ho le Shillong Lajong ho kichem uvin, tuin Shillong Lajong hon 6-0 in ajou tauvin ahi. Bye, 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 guys. Bye, bye. Woo! Atui lou dan. Tuni ball pet kive vang chu, tun ha ball pet kive vang, Malaysian Armed Force te vang chu. Apatna langa chu hoi tho nauva chu. Ahivanga thase thei behseh uva, lhai gunchu mo behseh uva hi a. Goal khum ni mong mong umlou chu. Apet to uva, goalkeeper pan pet a hung le khum mong mong lou. Hi a, goalkeeper pa jong fuck you, fuck you ati. Nasa mong mong. Goalkeeper pa lunghang val a China goal a chu fuck, fuck. Chai ta. Sa ta. Ta. Chai bo. Che kit tau te. Bye bye. Chai te. Mi le sia. Mi jong kijot dan mai lut dan dan a kilut kit. Security tight mong mong. Thil phalou polut phal lou. Sang 10 hin jou lou, tam lou chu na. Iti chan nam chi sport. Mizoram ho pang lou dam na. Pang be. Mizoram ho pan ni teng ka kile. Kipotdoh mo ke lampi gam haval na. Potdoh mo ke. Lampi hi li langa sem na. Sai ham ham e, bon ho la pana scooty ka jan bo. La kit la.